Kumríksudung takam Mising réngamém, ngo Koroibari ao bí. Sim yumé yumépé sé video sém bonai pénam pidung. Kapéna émyémílo jihetu ngoluk Mising réngam sok mépoboné film acting iné Lolit Payeng sir bí sikang émna, Facebook, WhatsApp, status lo appíngé léngapdung. So odok doying ko ngo réngamém lukhan bipé médung, kapéna émyém bí sima, bí ayola dung, édé bí Ayang Ukum émnam film ko shooting ka, shooting dodo bí sinam acting ko ika, édém so buluk director dé, émpé dhemali la Facebook do RIP émna allíkgela send tomdak, odokké bí video ngé supak gutei Facebook do YouTube do viral dung, bí sikang émna video bonai dung, émpinamé so réngamém lubidung, bí sima bí ayola dung, odok, bí aila dung émda ngo phone na luposuka, so nolu ajokosin oinupé méyoka bí sikang émna, so odokké nolu bím sikang émna ajokosin méla duyok, so odokké ngo ajon arum YouTuber rokosin lupadung, bí sikang émna video ngém bonaiyok, kapéna émyémílo bí supak gom thura dung, odo film acting iko dopak bí sinam part dém lala bí acting dém ika, so émpinamé sékosin édémpé video bonaiyok, paspé tatsu polang, tatsugel bonailang émna ngo réngam nopé kumpa líkdung. So, takam Mising réngam appíngmé kumpasudung. Supak sé ngolukké unit araso Lolit Payeng bí sikang émna. Takamé mane pressure utti dopé mél dung émda. Bí sima, bí shooting ilapak dung onyo mano pasé ngo ajon bí dung, ngolu shooting il dung. Bíkké sinam role ko ika, bíkké last finishing, kusere toke sugel sinam ko ngolu shot langka, bíkké finishing ai. Édém, ngolukké assistant cameraman dé, photo kisigelam mane, bí dhemali kokki mane RIP émgelam malík tomda. Odok karone ngolukké gutei Mising réngam mane ngokké sopé puna yantíla dula dula. Ngo aipé mane bagori gadu mane receive kolo aru lubi kolo. Bí sima, nolu appíng, nolu, nadir ma apa ka. Bí sima ngo Majuli Jengraimukh sé ngolu shooting il dung. Bíkké shooting édé okai apa, kutese apa. Bí sima. Édé ngolukké tani appíng ngolukké, jibilake Lolit Payeng sir mé support la duji. Bulu madir yoka, bí sima. Dé, odokké ngo sé, video jugedi nolukolo appínglo ngo message bibidung, bí sima. Nolu kintu appíng sé Majuli sé ané dé, Jengraimukh ané dé, sé ngolu ulu, sé bojar, sé ngolu bojar arang ala ngolu camp dung. Bí sima, bí male acting ni mingap gela ukum dukangko. Odokké maim ondia rokké ngo message dém patil dung mane ngom tanié comment til dung, puni til dung, ngo lubisu til dung. Bí simang, réngama dé, ngo lupa bidung. Aiyé dé, ade bona.